إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم وعلى آله الطاهرين وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته Mangoripun Allah subhanahu wa ta'ala mangalay panaguntaman panamar sakap kesuan yan siku agaman yan nagukapagusur o paratian yan siku Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kaya oras napedinig ko yamanan ng mga oras tanwa kabulawanan a oras at tandangan tanos sa matanos sa pamamakinagan agyang kaya bandingan tano kiumbong tano sagyang kaya barnamij o di na programa ayamanan na kipeng daon si eko agama tano o agama Islam agyang kaya manabandingan tano na si itano pumagusay si eko mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab sagyang kanan na hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyanan imya kausay si eko Quran kauda so Quran oda so hadith na di kesabutan suaya makna na Quran ibarat yan na susambayang nayapitero Allah sa Quran na wa aqimus salah pamayan degan niyo susambayang ugaid na daro o maaloy o anto na ununutuwa mga sambayang pira wakto pira karakaat sa umane wakto anto na uno ni mga orasyan sugyanan yamanan na nisisitar kita no aditan wa yamanan na kapakalipatan sa mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab sagyanan imya kausay si kwa yamana na Quran si tanwa yamana na mamagusay sagyang kaya mga hadith ini surat agyang kutayamana na malaulama asya ki ini Abdul Ghani Al-Maqdisi sagyang kutwa kitabiyan Umdatul Ahkam. Diyan kana na Umdatul Ahkam na ini surat agyang kutayamana na Shaykh sa mga hadith piyamamilian yan amita taalok si kung mga ahadithul ahkam mga hadith aaya piyamagusay niyan na suya maana na mga kukuman igirami aloy sa hadithul ahkam na yung mapipikiron na ipuon si ko ay maana na tahara ay maana na kasuti na ay maana na tumundugon sa sambayang kandiyakat kapuasa tamang kulimaro ko na ay maana na Islam na mitundugong man sa maana na mga muamalat dataro ay maana na kandagang agus ay maana na mga salakauron amita taalog si kuya maana na mga kukuman o agamatan o agama Islam. Isawabsan mga ripon Allah subhanahu wa ta'ala na ayamana nagyang ka na kitab na inisurat yan na tinimo yanon sa mga hadith amita talok sa gyang ka na mga kukuman
nagupya na benaran yan. Ayami surat yan na si makapuon si sagyang kutwa maana na dua sahihain, suwaya maana dua kitab sahih, suwaya maana na sahihul Bukhari, aguso sahihu Muslim. Suwaya maana na langon-langon, aya maana na mialwin yan sagyang kayaman na kitab yan, aya kadakli na maana na hadith, na sobra 400 ahadith na langon dinanan muttafaqun alay, ay maanan na kiyaw pakatan ko Bukhari agusto Muslim na su hadith na upun matero, ay maanan na muttafaqun alay, ay maanan na kaya miyapanutulo Bukhari agusto Muslim na ay maanan na dead na sangka ano na atay sa kababaloy niyan, ay maanan na korek. Manguripin wa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab saya maanan na makampata oras na ayamanan na sumulod tanong si iku mababaloy, ayamanan na banding ang tanong sa ayapagan na hadis apo magusayin tanong si nagyang kutwa hadis amita taalok si iku ayamanan na kapaniat. Sabab sa gyang kanan ayamanan na hadis nagyan ni pagampaganay ay inaloy niya no, na aya sabab nakagi aya pagampaganay bandingan si sagyang kayamanan na kitab nagyang kutwa at-tahara, aya maana nakasuti, nagyang ka na nakasuting, napadanan ko aya maana na mga simba, nagyang kutwa simba, na kailangan nun, agyang kutwa aya maana na niat, sabab Saudi aya maana na makapaniat sutaw, nagyang kutwa simba niyan, na aya maana na ribat, aya maana simba, diterimaan wallah subhanahu wa ta'ala. Penutulan mo yaman na Amirul Mu'minin, عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Yang mana na hadis na aya pigilan si ikwaya mana na dalil nagyang kutwa kapakararang kumiyan sa dataro ki aloyaw no yamana na mga ulama al-ibratu bi umumil lafaz la bi khususis sabab. Aya pigilan si isagyang kutwa mana na dalil nagyang kutwa kapakararabray agyang kutwa mana na maana niyan gyang kutwa lapiat yan sa kanababu aya pagilayanon nagyang kutwa sabab aya mana kiyat adun nagyang kutwa hadis. Isam ya panutul gyang kaya mana hadis na aya sabab kaya panutul kaya aloyon nagyang kutwa sakat tawab mama aya mana na ada na pagkababayaan niya na bai na si isagyang kutwa kaya kapahijra na aya mana na tumiranspi mihijra gyang kutwa bai na dasiram panayamanan na makatapi nagito siya kaya tunayamanan na mihijra mambuskan yan sa Madina kaya ni atiyan na penalokunan yan ro agyang kutwa yamanan na bai sa yamanan na aniyan mapangaruma nagito yamana na isa aminibtu si sagyang kutwa sa kataw mama na muhajir Qais sabab sagyang kutwa bai na ako na ilano iyan na suwaya mana na Qais na ba naman bumini ilano kaya kiuto misabab san nagyuto yamana na sabab ugaib na su hadis su ayat na igiraman oto yamana na mialoy na sumaanan niyan na yamana na makararangkum. Aya penutul si sagyang yamana hadis na su Amirul Mu'minin na Umar ibn al-Khattab. Katawan tano nagwayamana na madakal sukap kenegatanon ikadua sekanya na khalifa. Kuayamana na orian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya tundugan niyan suyamana na Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sekanian na yamana napadku kikadadayuan ko mga Quraish. Pada sekanian ibarat upama ko yamana na bakasay barat
Si eko basaw na mana na mga maranaw na padeskanian ko mga nuni kuya mana na mga Quraysh. Padeskanian kuya mana na kadadayuan kuya mana na mga Quraysh. Ayakya pag-Islamian na si kuya mana na ika-5 kukiya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa ariwaya na ika na maragon kukiya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyabalo yagyong kutema na kaya pag-Islam o Umar radiyallahu an ayamana na pangkatan ng mga Muslim. Minipuro yan nagyang kutema na pangkatan ng mga Muslim. Si isagyang kutema na kaya pag-Islam yan ayakatero Abdullah bin Mas'ud na dilan kagaga ubas yan na yaman na di makasumbayang sa yamana na Kaaba. Sa tama na tigyan sa yaman na miyag Islam sa Umar, na yaman na miyag agamiya di kami makasumbayang sa yaman na Kaaba. Mga ripno Allah subhanahu wa ta'ala, panutul niyan, amiyan nagyang surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayaman na diteroon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bin niyat. Ayaman na, nagyang ka na yaman na innama, na si kuya na mataw sa basa Arab naginan sut ayamana na adatu hasar ayamana na pagkamam siya nagyang kutwa shay pagkatendu iya nagyang kutwa ayamana na shay so ayamana na katendu agyang kutwa shay sa agyang kutwa ayamana na riyo paanon so ayamana nagyang kutwa ayamana na ba si isagyang kutwa ayamana na binniyat na lil musahaba. So ayamapmanan yan na ayabu ayamanan na mga galabak akatarima na samisa sartaon suniat. Ayabu akatarima yaman na galabak na samisa sartaon mirarasyoon agyang kutwa yamanan na niat. Upama ko yamanan na sutang nang galabak sa kanyan sa galabak na diniyang kaniniatan na dito yaman na nakatarima agyang koto yaman na galabak aping galabak yan sabab sa yaman na miyasupak yan agyang kaya Peter or kitano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayakatarima ayaman na galabak na ayaman na kailangan amiraraksun agyang koto yaman na niat wa innama likulli imri'in ma nawa na ayabu ama pumbagian wa yamana na umani sa kata wa yamana na tao na sa piniat yan. Sa piniat kasi isagyang kota panggalbakan ka wa ya piniat ka na para ko Allah subhanahu wa ta'ala na kaparuling ka agyang kota balas wallah subhanahu wa ta'ala o mano ba yamana na ya piniat ka na salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala na ayaman kakuwang ka nagyang kota yamana na ayamana na da banga kakwabalas iko Allah subhanahu wa ta'ala ka ayamana na gyang kotwa dan nagwa Allah subhanahu wa ta'ala sa isa ibarat yan nagyang kotwa telo kataw asirani pagampaganaya mana na pagulugun si ko yamana na kanarakaan pagampanaya tutung sinan si ko kanarakaan na aya sabab nagyang kotwa yamana na aya kayang galbakiran si isa gyang koto agalbakiran na kapakiilaylain yang kota yaman na di perang salalang ko Allah na anmater ayaman na tigas na meter o mga tao na daan na nayaw niyan ayaman na balas si iko Allah subhanahu wa ta'ala yang kota yaman na pembatian yan sa Quran na ayabu ka pembatian yan nun na anmater o mga tao ayaman na pababatiya na ayaman na daga ko na balas si iko Allah subhanahu wa ta'ala kaya mana na miya tirud ng mga tao aya mana na pababatias kanyan diang kote amyan miya ganad siya mana na ilmu na aya mana na aya kaya paganadian siya mana na ilmu na aya mana na matirwas kanyan na alim matao na miya tirud ng mga tao na miya tunayron sa dunia agyang kote mana balasyan diang kote mana na mimbarasad ka na matir o mga tawas kanyan na aya mana na barasad ka na miya tirud ng mga tao na makaw masalungan na mori na daagkakuan yan ayaman na balas. So yaman ito na ayaw kiribatang kiran nagyang kutuwa sa lakaw amiyan ni atiran kadairan ayaman na mapakatanor kaumpiyay agyang kutuwa yaman na niat sugyanan yaman na kaiportante
Agyang kutwa kapugumpi tano ko yamana na batano buniat, gyang kaya mana na hadith. Na yamana na pakasulda iku kalangulang man yamana na mga simba tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na kanabas ibo pum ko yamana na kalangulang man na simba, kapakasulda pun si iku yamana na mga adat, mga tabiat, ayamana na diitan yamana ng galabakan, kagyang kutwa yamana na adat, giyang kota yamana na tabiat, o yamana na tawad ini yang galabakang ko yamana na uman gawin yan, na upama ko kompi ini yan na giyang kota yamana ni atiyan, na pumbaloy ito yamana na simba ko Allah, mbalasanon o Allah subhanahu wa ta'ala. O yan na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siku kaya alwiyan yan sa giyang kota yamana na kukuman, agyuto yamana na pigiringan, udin agyuto yamana na pusunggiringan, gyuto petaksan si ko yamana na mga galbak tanong, innamal a'malu binniyat, ayabu yamana katarima ang mga galbak, na samiraraksu nagyang kota yamana niat, wa innama likulli mri'im ma nawa, na ayabu kakuwa yamana na umanis ataw, na ayamana na samianiat yan, si isagyang kota yamana na pinggalbak yan, na oryano ki alwero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na migays kanyan sa ibarat kan makarayag si kuya mana na tao. Na isa man ni ibarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kakahijra. Giyang kakahijra nagyang kota mana na kapagawa iyo tao sa giyang kota balad kufar. Ayamanan na ingat, ayamanan na kakakapiring sa upama ko so tao na ayamanan na dinyan rumi penggulalan. So simba niya na si ikwalla kakemurala nun na ayaku kumanuno kahijra na wajibun ama kahijras kanyan. Na sungs kanyan si isagyang koto adar pa o mga Muslim dar pa kasimba niya nun sa Allah subhanahu wa ta'ala piya-piya. Nagyanan niya man ini baratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli. Saya kaya hijran yan na ono-tono tiyan sa gyang kotema na kinisugunun wala sa perat yan sa Allah yamana na hijras kanyan o di na yamana na ono-tono tiyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kotwa kinisugunun Rasulullah sa kapahijra o mga Muslim na ayamana na miyabalo yagyang kotwa kaya hijran yan na kaya pakahijran yan kaya pakatransfer yan na para ko Allah na para ko yamana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na malong man na naman na panakasan ko kalangulang na simba ay manan na puprang sa lalang ko Allah so manan na tao na kailangan na mapikirian na para ko Allah an may puro agyang kutwa kalima wallah subhanahu wa ta'ala an may puro agyang kutwa manan na agama wallah subhanahu wa ta'ala o di na manan nakapunay kadi na yakapunay kadi yan na para ko Allah ono-tunot yan ko Allah subhanahu wa ta'ala agus wa yaman na nakadandan sa yaman na simbatan si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyanan upama ko yan atenon na para ko Allah subhanahu wa ta'ala na kaya pakahijran yan na para ko Allah na para ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa panatigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kaya hijran yan o man kanat hijratuhu ila dunya ay kaya hijran yan na para ko dunia yusibuhan na yamanan nakakwan yan ng utuan ni atiyan. O di na kahijran yan na baing, kaaniyan na mapangaruma, nayamambu ay magkakwan yan mambu nagyang kotayamanan ni atiyan, na aya problemaon, nagyang kota pinggulaw lang yan na yamanan na simba, na daakakwan yan na balas. Amay ko yamanan na makaumataw sa lungan na mori, na kliman yan nagyang kota balas. Sagyang kota yamana na simba aping galbakyan na sabab sagyang kota mi adanun agyang kota kanabaka pakapag ikhlas nabas kanyan makatutulabos si ikwalla na daagkakuan yan na balas ka ayamana na ayakakuan yan nagyang kota siksa o Allah subhanahu wa ta'ala mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala nagyanan ayamana na makapmamaana sa kailangan tanong amat tanor tanwag yung kayamana na kapaniat si ikwa yamana na mga simbatan. Paganayro na yamana na kekuatan waguna sebut nanu sagyang na hadis kailangan nakatatano dan tanong nagyang kana na hadis na piyagyan kita nung aaya mababaloya punswano mga amal ibarat yan na rono yamana na pagkaguling-guling
nagyang kaya ka paniat. Kau din kau na yaman na mapakasagad na diterima nagyang koto yaman na amal ka. Aya ka binasa agyang koto yaman na amal ka, na udiro na yaman na makasagad agyang kaya ka paniat. Aya ka kompleto niyan, nakisabab sa agyang kaya man na niat. Aya ka kurangiron, nakisabab sa agyang kaya niat. Na aya ka kabaloy niya na unot-unot si ikwallah, nakisabab sa agyang kaya naman na niat. Aya ka kabaloy niya na yaman na supak si ikwallah subhanahu wa ta'ala, nasabab sa agyang kaya niat. Na isa ibarat yan. Giyang ko tema na mi alo ya hadith, yung tami alo ya hadith, asata wa makang galbak. Man hamma bi hasanatin fa'amilaha. Sa tawa makapaniat kaniyan sa mapia, sa tima na mapia na manggalbak yan. Nagyang ko tayo man nakanggalbakan yan nun, na ayapiki surat wallah balas yan, katabah Allahu indahu ashra hasanat. Ayapiki surat wallah, abagian yan na sapul wayaman na mapia. Ila 700 dha'fin, na taman sa makapito gato sa yaman na takop. Ila adha'afin kathira, sa taman sa yaman na pagtakap-takapan din sa madak lakat-takap. Siya kini Al-Hafidh Ibn Hajar, na si sagyang takial usayanin sagyang kanan na hadith, na andaman atun atigin yaman na sabab, aswa yaman na sasati man na amal, na inutuwa yung bida-bida agyang kutami aloya balasyan. 10, 700, ad na yaman na didong katawan agyang kutwa kadakalian. So yaman na ito, na aya usayan ni anon na siya tigyan sabab si sagyang kutwa yaman na niat. Ad na yaman na ayan ni atiyan na ayabusiyan pa yung sangkotwa ni atiyan na 10%. Nasa sapul ama piagakuan yan. Adam man yaman na mabagri niat, na miya sampay niyan, agyang kutwa yaman na 700 abalas. Saya miya sabot tanurao, na yaman na kapakay, aad na yan ni atiyan na sini sampay sangkota magatos. O di na 200. Na adam man yaman na mabagri niat, na yaman na si ini sampay agyang kutwa yaman na ni atiyan, sang kutwa did na yamanan niya, did na ayat yan taman, ayaman na balas sa imbalasun, wallah subhanahu wa ta'ala. So isa na yamanan na miya sabutan ron, agyan na yamanan na, sabab sa gyang kutwa kapakan ni ato tao, na ayamanan na gitikap, kakurang isi ko yamanan na, simban yan, agukap katarotop yan. Isap na ibarat yan. Gyang kutwa yaman na di simba yan. Na yamiyali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa inna rajula la yusalli, wala yuktabu lahu min salatihi illa nusfuha. Ay mana na at natigan na mana na sa kataw mama di sambayang. Dada ki surat tabalas yan. Si isagyang kota sambayang yan na inunta so sabagi. Ay mana na usapulay balas na mana 5 ki surat ya balas yan. Illa sulusuha. O di ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikatlo bagi aki surat. Illa rubuha. O di na mana ikapat bagi. Illa khumusuha, udin naman ay kalima bagi. Taman sa yaman na illa usyruha, taman na tigo Rasulullah sa yaman ay kasapulo bagi. So yaman na adna sa kataw mama, ay agkakuan yan si kwa man nabalas yan, na isa-isa si kwa yaman na sapulo. Na yami alayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala yuktabu lahu illa ma aqila fiha. Na yaman na daki surato na yaman na balasanon ay inong tabusyo katatanudan yanon, ay yaman na makatatarbang agyang kuto yaman ni atiyan. Si isagyang kutwa yaman na simban yan. Na malo ni mano to karanganan, na genan, ikpagay na yan na yaman na kasabot tano sa agyang kanan na hadith. Giyang kutwa tao, na yaman na miprang sa lalang wallah subhanahu wa ta'ala, na awayan ni atiyan na para ko Allah, na kakuha niya nagyang kutwa yaman na balas, na awaya kya prang yan sa lalang ko Allah, na yaman na nakapag-ilaylayn, na daaban niyang kakuha balas si Allah subhanahu wa ta'ala, na awaya ayamana na kaya perang yan na para si sagyang kotayaman na pagkataban na yamana na daaban yang kakuha balas ko Allah kaya kakuha niya nagyang kotaman ni atiyan. Manguripin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, ayamana tenudan tanu sagyang kanan na hadith, nagyang kayamana na kapniat na gina ni mababalaw ya unayan o mga amal tanu. Ugayit na kailangan na diya mana na mabalaw ya subra agyang kutwa di tanor yaman na kinggulalan. Isa ibarat na so mga pamanatabiya makasapulo si kuya manan na mga loks tanong
na isa yamanan na kapapasangikiran si isa gyung takapeniat na kailangan na yamanan na mapakatumbu ka iran na gyung takipumbayong kolema ago gyung koteman na kitapasan si yamanan na takbir si isa gyung koteman na kapeniat kailangan nagitimati ito yaman na mapapayugan itong agyong kotaman na limanian sa yaman na diin yung kapaniat. Na katoon kakiram pa nagyang kota makapiran yan mabaruba agyong kota kapaniat yan kayamanan na di ketaimingan agyong kota yaman na din yung kapaniat. Aya pa to terkita no na peniatan kapsembayangan ka agyong kota waktu yaman nakapapantagan nasa yaman na miya peniat ka yaman na sembayang ka sa luhur natapos na kau naging kota yaman na Allahu Akbar na yaman na miya kapeniat ka. Kenapa kailangan ayaman na ada na yaman na makapasapasangan kau sa yaman na diing kau na yaman na kapakapa magatudaan. Pada yaman na tunudan tanoron nagyang kayaman na niat na ayaman na ayadarpayan na soposo. Ayadarpayan na soposo. Tagiyan kayaman na puso na adna sanganian. Na sumangang gautan na adna sanganian. Na kailangan nagyang kutwa mga kipakasasangan sa gyang kutwa galabak na pakisangan tanoron. Nagyang kutwa kapaniat na sangananan o ayaman na puso naron tanoron na yaman na piki sangan sa kanabatan o piki sangan sa ikwa yaman na dila. So ayaman na ito nagyang kota kibla piatan tano si kwaya mana nakapniat na dandan gulaw la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayatan no mababalaya ladiyaman surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gitu ya mana na agyang koto ya mana na miyaswatano ay mana na usalli fardhu dhuhri taman sang taman nakapusian na ay mana na karibatan to sabab saya mana na dang gulaw la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayamana na ayakorek nagyang kotwa ayamana na sopuso ayamana na pikini ato nagyang kota kapsembayang yung tao sa gyang kota ayamana kapsembayangan yan na orian yan na tumakbir so ayamana na tao na miya kapaniat skanian sa taroto pa ayamana na kapaniat. Mangarip na Allah subhanahu wa ta'ala pada panayamana na tinudan tanu sa gyang kanana hadith na wajib kita no kapananggilaan tanu agyang kotwa kapak ilaylain. Sabab sagyang kota kapak ilaylain na kebinasan yan agyang kota yaman na simbatan. Na datar na agyang tamiyaw na yaman na kaya pagusya tanoron au pamakugyang kotwa tao na yaman na kaya aya kiyang gulaulan yan sagyang kotwa simba na kapak ilaylain na miyabinas agyang kota yaman na simban yan dakakwan yan abalas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pada kesabutan sagyang kanana hadith na wajib si kuya mana na tao aya mana na masyap yan nagyang kota mga galbo ko puso na yaman na katikayan yan sa datar agyang kaya mana nakapaniat. Isa yaman na usain tanoron sagyang kanana kapaniat na isa yaman na tigiran pagkala yung mga sabad ko mga ulama na suka paniat na si iko puso inan tabu at tigiran suyaman na nakapanay kadi aguso ka pagumra kaipilapiat agyang kotayaman na niat di ayak kakukurikian na kanaba inilapiat agyang kota kapaniat si sagyang kotayaman na kapanay kadi kagyang kotayaman na sanganuno po sa paniat na agyang kota kapanay kadi na para ko Allah kapagumrang ka na para ko Allah nagyutod ni pato tayaman na pakai penggalabag kasi kuyaman na puso ka nakagya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adna piyaking galbag yanong kuyaman na dilayan na suwan tanu mambo aayamana na adumambo pagisangan tanoron si kuyaman na dilatano kay baratian na pagi haram tano ng giraw tano labbaik Allahumma umratan wa hajja o di na upama ko umra mo na labbaik Allahumma umra o di na upama ko hajj na labbaik Allahumma hajja sabab sa ginandun ya maana na kining gulalan nun o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So yam sabot tanoro na kanabay ay nilapiat nagyang kotayamana na ni at matatagos iko puso sabab sa gyuto na yaman nagyuto dun inikining gulalan nun o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangarip na Allah subhanahu wa ta'ala giyang kayamana na hadith na giyang kotwa ka giyang gaya hadith na si iko kapniat
na ato na yaman nakapakatatalo kyan si kuya man na nakapagabdas o di na yaman nakasuti aron na yami alo yaging kaya man na hadith nagyang kuto yaman na nakasuti na simbaw to si ko Allah subhanahu wa ta'ala na yaman na nasabab sa simba ko Allah na kailangan nun agyang kuto yaman na niat. Isa ibarat yan. Upama ko sutaw na yaman na miya junub kailangan nakatanudan tanoy. Upama ko yaman na sutaw na miya junub sa kaniyan nasangkot wa kapupigo iyan na yaman na makapaniat sa kanyan sa malakat sa kanyan sa hadas sa wajibo to na upama ko sutaw na yaman na dinggagaan na yaman na mitipu saranaw sa dad na yaman na niat nagyang kota kaya pigo iyan na not counted to dito yaman na katarima na upama ko sembayang sa kanyan na di katarima agyang kota sembayang yan sabab sa sarat wa yaman na nakasembayang nagyang kota kagasuti na damasuti siya kiyoto si sagyang kota yaman na nakadujunub yan na yaman nag-isanan ayaman na kailangan amay ng katanoron so yaman na mga niatan sabab sa kasababan sa di kakatarima agyang kota mga simbatan si ikwala sabab sa yaman na nakasuti na sarat sa kakakorek wa yaman na sambayang pada panayamanan na kasabutan sa agyang kanan na hadith na yaman na aya ulaw-ulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si yaman na kapangandaong na pagusay niya nagyang kuto kukuma na yaman na makararangkom na orayan niya na pambagay sa mga ibarat kaan marayag ayaman na nakasabutiron o mga tao. Pada panayamanan na kailangan na masabutan si sagyang kaya hadith mitataalok sagyang kaya kapaniat na inus yaman na sambayang yaman na sa simba mapiantonon na simba upama ko yaman na mismurong suka peniat ato na yaman na kukuman yan mismuro nagyang ko yaman na nakapakilailain yaman na nakanabalim piwa ka peniat napaganero na upama ko gyang ko yaman na kaya pakilailain utaw yaman na kiyang galbo ka utaw sang ko yaman na simba na langon din kapakilaylay na ako kumanyan na miyabata lagyang ko tayo na amal apinggal bagyan. Amay mga gyang ko tapinggal bagyan na simba na ayamanan na sangkota paganay na para ko Allah. O gaid na yamanan na warano saytan na pembudi ko niyan sa yamanan na tao na minisingiton agyang ko twa kapakilaylay. Na amay kayaman na inunutan yan kaya man na siya ba yan yan nagyang utaka pakilailain alangon din naman na mimbalaya ka pakilailain na miya batal yan panagyang kota yaman na amal kami ada nagyang kota kababaloy niya na para ko Allah amay mga utwa tao na yaman na kaya paniatian na para ko Allah na minising ito nagyang kota ka pakilailain oriyan na yan na ayaman na pugar na niyan ipatulo diya nagyang utaka pakilailain ay sa ibarat yan na yaman na miya pikirian sang tadi niya nga sumbayang timing na kanon kaya man nakagipigilay na koiran na nira na matero ayaman na mapya ko ikasumbayang na udin yan to yaman na alina na miya binasang tasambayang yan ugaid na ayam miya kalala bulong ayaman na datarotong na pikiran ka ayaman na yung tama nga to pigilay ka na kanaba kairang kabagi sa balas upang makuyaman na pikiran ka para kiran ng tasambayang na yaman na miyada agyang koto akapipikiran nga sa pikiilay kakiran agyang koto yaman na nasambayang ka. Pada yaman na nakasabutan sa agyang yaman na hadith mitatalok sa agyang kaya kapaniat nagyang kaya kapaniat na mapakapasunggay ayang susimba agusto yaman na matag adat dadabiatan yaman na diinggulala ng mga tao. Isa ibarat yan na kakan. Yang nga na nakakan na ayaman na nayakukuman yan na kapakayanan. Ada tanan utaw, ayaman na pagkanskan yan. Ugay na yaman na naging kayaman na sa katomama na kumyanskan yan sa ayapini at yanon na ayaman na makabagar si iku kapasimba niyan si ikwal. Naging koto yaman na dataroto na miyabalayag koto adat asimba ng balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa katop man na mama, kumiyan sa kanyan, nayabuni at yan, nakagiyap pagkaor, na namada agyang untakaor yan, nayamana na daaban yan nun, balas, ay aminos na miyusog sa kanyan, sang utaman nakyakan yan. So, yun tayo mana, adi mapakasunggaya uni at agyang kotwa simba, agugyang kotayamana na adat. Sumabuso yamana na suniat,
na mapakapasunggay ayam pan sa mga simba. Kaya mana na ay kapakapasunggay ang ako para luwaguso ya mana na sunat na sabab sang kutuan niat. Kaya mana na ngedura kato sunat na misumbay ang sa subu. Na ya uding ka peniata para luto na ya mana na sunat. So ya mana kailangan agyang kutuan niat. Isa pa na ibarat yan na di ka di malalayak. Na oriyan yan na miyaw maswakto aluhor na dakama paro na pini at singap sumbayang isi ko asa. Oriyan yan na miya ka makasagyang utaman na siyungan kadar pa na di sinang sumbayang sa asa. So sama no to na dakama ka sumbayang sa luhor na aya wajib rekap sumbayang ka na luhor aya problema na di isirang sumbayang na asa. Eno, pagugup kakiran, anta ka penayon ka makapasadsiran, na aya din na patot ka na wajib ka nagyang kota ka pangapad kakiran, ugaid na aya niat ka na yaman na luhur, kadika pa kayo bayang kapaniatan na asar, sabab sa soyaman na mga sambayang na maaatoranan, ad na yaman na orasyan, matatendu agyang kota yaman na mga orasyan, na aya mana, nagyang kotoa mauna sambayang na di ka pa kayo bang kau na yaman na paki unayag yung kota maori. Sa miyang gulaw lang ng kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sagyang kotoa di ka tidawas isa khandak na miya kay sa alungan na dama ka sambayang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa asar. Sawa sagyang kota pamumuluan ay yaman na nakapagaban ti mga riduay na si sagyang kotoa yaman na taman sa miya gabi na dama ka sambayang sa Rasulullah na aya kaya pakasumbayang yan na si Koreano ka sa dapalungan na miyagab da siran na misumbayang sa kaniyang Koreano yamanan na kaya pakasadapualungan na aya inunan yan sumbayang na suyaman na asar nagusirang busumbayang sa yamanan na magarib. So dalilanan si sagyang kota di kapakay ubatan wa yamanan na pakasisali wa iso yaman na mga sambayang sumauna na mauna din na sumauri na maori din sa datar mambuanan si ko kapamayad upama ko pumayad sutong na sumauna ayaman na maunang kami bagak na nga kunang sumbayang na oriyan yan na sumaka tutundugon. Mangori panu Allah subhanahu wa ta'ala balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang gayamanan na kapasumbay niyo kami ko yamanan na matanos sa pamamakin ganyo katendingin niyo sa mayaman na matanos sa pamamakin gan sa gayaman na bandingan tanong diyan gayaman na mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wayat tanong pagire na suyaman na miyangaw na ang tanong mga salaf ayaman na mga tabi'un sa mga sahaba naging kutwa ayaman na andad ni mangira naging kutwa tao adi iran di niyan taro na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yakatero Ibn Abbas na tandang na meron na tiyan suyamana na tangilami na yamanan na ilay na miskanian sabab sagyang kota man nakapakatarbangan yanon si sagyang kota pamamakinagyan kay giraman no tema na pamamakinagyan ka ang kotwa tao na pigilay na ka nagupa ka sa sangor ka nagyang kota ka pamamakinagyan ka na miyak ka piya-piya man nakapkasabutangon. So yamanan Abdullah bin Mubarak na miya kay sa alungan na yamanan na piyamangan niron ng mga jama sa masjid ay no at tigiran na yamanan na pagkababayaan namin ayaman na diyamis kami paguntuda na ayaman na andun ni ka pakasumbayang ka na yamanan na miyaling ka dun na tigiran na at na di ka ni paguntuda ayaman na mas mapi adis kano na miya mo masasiran sa mini sa irano naman tawaon ng sirano to na yami at teroyan na sakna tigin na pumatian na kanu sa mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya tigin na manaw to na datara kanu ipaguntuda so yamanan na Rasulullah gusto mga sahaban yan sang kote man nakapumbati akan ko mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala santanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklama piya wa aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ما شاء الله جزاك الله خير